Айтег нӕхемӕ Пойразли адӕмӕн дӕ зӕрдӕ чи зӕгъуй расынаффӕ кӕнай? Пойразлийы мӕ зонынц, иууыл Пойразлийы чи цӕры, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, сылӕй, нӕлӕй, се ппӕтӕн мӕ Пойразы салам ӕрвитын Кавказӕй. Дыууӕ боны фӕстӕ омбинаг дӕн мӕ афтӕ ӕнхъӕл дӕн, Садреттинмӕ та ӕрцӕудзыстӕм Пойразлымӕ. Етӕ дӕр ӕрбацӕуӕнтӕ, нӕ? Уӕдӕ? Уӕдӕ. Кӕстӕртӕн ба дӕ зӕрдӕ чи зӕгъуй ӕвзаги туххӕн? Ӕвзаг. Ӕвзаг, ӕгъдау, ӕфсарм, ӕвзаг мӕнӕ ӕртӕ къахы стъолы хуызӕн, фынгы хуызӕн у. Мӕ ой тыххӕн адонӕй иу дзы куы нӕ уа, уӕд ирондзинад къуылымпы цӕуы. Ой тыххӕн ме взагы ма рох кӕнут, мӕ ӕвзагы бонӕй-бонмӕ размӕ акӕнут. Размӕ акӕнут. Ацы къуыри ам Къостайы мысынц. Къостайы афтӕ мӕнӕ ацы ӕмдзӕвгӕйы зон, мӕнӕ уый Къоста растӕй тынг стыр иу поэт у. Цӕмӕн стыр поэт у? Сывӕллонӕй хистӕрмӕ. Алкӕй аккагдӕр ныхӕстӕ ссардта, нӕ? Уӕдӕ ӕнӕуи тӕрхонгӕнӕгӕй кусӕгмӕ алкӕмӕн истытӕ зӕгъы. Алкӕмӕн истытӕ. Ӕрмӕст Туркы поэтты хуызӕн уарзондзинады сылгоймӕгты рӕсугъддзинады дзурыны тыххӕн поэттӕ нӕ ныффыста. Адӕмы маст йӕ зӕрдӕйы уыди ӕмӕ уыдоны зонын хъӕуы, уыцы адӕм Къостайы зӕрдӕйы цы рыст, маст уыди, уый ӕнкъарын хъӕуы, нӕ? Ма уой ба кӕстӕртӕ кӕд зондзӕнцӕ, ӕвзагбӕл ку райдайонцӕ дзорун. Ӕма уой туххӕн, уоци ӕвзаг кӕд ӕмбарӕн туххӕн ӕвзаг. Ӕвзаг ку нӕ уа, уодони дӕр не мбарӕн. Тӕлмацӕй не суыдзӕн. Тӕлмацӕй не суыдзӕн. Ӕвзагы зонинӕгтӕ мӕ цы дын зӕгъы, уый ӕмбаринаг. Дигора размӕ. Размӕ. Дигора размӕ. Размӕ.